Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта пурӑнакан ҫичӗ ҫулти Ярослав йывӑр чире пула хӑй тӗллӗн лараймасть, утса та ҫӳреймест. Сусӑр ача пурнӑҫне патшалӑх канашӗпе хула пухӑвӗн депутачӗсем кӑшт ҫӑмӑллатма пултарнӑ. Чӑваш халӑх историне тата культурине упраса хӑварас ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑ Василий Николаев академик пурӑннӑ пулсан паян 75 ҫул тултармаллаччӗ. Унӑн юлташӗсем, пӗрле ӗҫленӗ ҫынсем унӑн Шупашкарти палӑкӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Хӗллехи Олимпиадӑн культура программине Шупашкарти Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗ те хутшӑнать. Паян ачасем Сочие ҫула тухрӗҫ. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем ытларах пулсан пурнӑҫ та ҫутӑрах, илемлӗрех. Шупашкарта пурӑнакан ҫичӗ ҫулти Ярослав йывӑр чире пула хӑй тӗллӗн лараймасть, утса та ҫӳреймест. Сусӑр ача пурнӑҫне патшалӑх канашӗпе хула пухӑвӗн депутачӗсем кӑшт ҫӑмӑллатма пултарнӑ. Тӗплӗнрех Олеся Русакова каласа парӗ. Ҫиччӗри Ярӑслав Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнать. Ҫутӑ хӗвеле вӑл кӗркуннеренпе курман. Урама юр ирӗлсе пӗтсен ҫеҫ тухма ӗмӗтленет. Сӑлтавӗ ансат. Инвалид кӳмипе хӗлле тухса ҫӳреме кансӗр. Амӑшӗпе кукамӑшӗ урамри ҫул ансӑр тата пӑрлак пулнипе инкек сиксе тухасран шикленеҫҫӗ. Автомашинисем те кунта пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа Ярӑслав кунӗпех вырӑн ҫинче. Анчах чылай вӑхӑт хускалманни сывлӑхшӑн сиенлӗ. Валентина Михайловна мӑнукӗн пурнӑҫне кӑшт та пулин ҫӑмӑллатас тӗллевпе ятарлӑ кравать туянма шутланӑ. Ӑна интернетра тупсан савӑнса кайнӑ. Анчах унӑн хакӗ 40 пин тенкӗ ытла пулнине пӗлсен кӑмӑлӗ хуҫӑлнӑ. Пенси пысӑк мар, хӗрӗн те ӗҫ пӑрахма тивнӗ. Ашшӗ вара пулӑшмасть. Чирлӗ ывӑлӗ виҫҫе тултарсанах вӑл ҫемйине пӑрахса хӑварнӑ. Валентина Михайловна темле йывӑр пулсан та алӑ усман. Ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов патне кайма шут тытнӑ. Вячеслав Викторович ҫемье хуйхи-суйхине сӑмахсӑрах ӑнланнӑ. Депутатсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Ҫуралнӑранпах инвалид ачасем йывӑр ачасем ура ҫинче тӑраймаҫҫӗ, лараймаҫҫӗ. Вӗсене кунӗпех талӑкра 24 сехетӗпех вӗсене асӑрхамалла, пӑхмалла, ҫитермелле. Вот ҫакӑн пек амӑшне Надежда Александровна, бабушки Валентина Михайловна вӗсем мӗнле тӑрӑшнине курсан вӗсене пулӑшмасӑр айкка пӑрӑнма май ҫук. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Николаев тата Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Валерий Антонов Ярӑславӑн пурнӑҫне кӑшт та пулин ҫӑмӑллатма пултарнишӗн хӗпӗртенӗ. Ыркӑмӑллӑх акцийӗсене вӗсем малашне те хутшӑнас кӑмӑллӑ. Ун пек ҫынсене пулӑшас килет. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, вот укҫа ӑҫтан тупатӑр, мӗн тӑватӑр теҫ. Ну, укҫа никамӑн та нумай мар. Шутлӑ вӑл укҫа, укҫаллӑ шутлӑ япала. Но ӑна пӑхмасӑр ӗнтӗ эпир ҫак инвалидсене ӗнтӗ ӑнланап, мӗнле йывӑррине ҫавна ӑнланса хамӑрӑн ӗнтӗ вот госнапран, хамӑрӑн юлташсемпе калаҫса эпир ӗнтӗ пулӑшма шутларӑмӑр. Ку ӗҫ тепӗр ӗнтӗ пӗр питӗ кирлӗ ӗҫ тепӗр. Мӗншӗн тесен ҫак ҫемьене, ҫак ачана пӑхса ӳстерме Ҫак инструмент теме те юрать, как ҫак крават вӑл, функциональный крават ӗнтӗ, вӑл питӗ кирлӗ япала. Ҫавна эпир ӑнлансан те пулӑшма шутларӑмӑр. Ырӑ туни ырӑпах таврӑнать теҫҫӗ халӑхра. Ҫакна пурин те шута илесчӗ, ырӑ ӗҫсем ытларах тӑвасчӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Нарӑсӑн 15-мӗшӗнче совет ҫарӗсене Афган ҫӗрӗнчен илсе тухнӑранпа 25 ҫул ҫитет. Хӗпӗртемелли те пулнӑ чух хурланмалли те пайтах. Ҫапах та салтак паттӑрлӑхӗ халӑх асӗнче ӗмӗрлӗхе. 1979 ҫулхи пуш уйӑхӗнче КПССӑн генсекӗ Леонид Брежнев Афганистан ҫӗршывӗн ертӳҫисемпе тӗл пулнӑ та ҫав ҫулах раштав уйӑхӗнче Совет ҫарӗсене Афганистана кӗртме тытӑннӑ. Хаяр та хӑрушӑ вӑрҫӑ тӑхӑр ҫул тӑсӑлнӑ. Унти ҫапӑҫусенче вунпилӗкпине яхӑн совет салтакӗн кун-ҫулӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ҫав шутран Чӑваш Енрен вара 115-ӗн. Тӑватӑ чӑваш ачи хыпарсӑр ҫухалнӑ. Афган вӑрҫине хутшӑннӑ 200 пин салтакпа офицер патшалӑх наградисене тивӗҫнӗ. 1989 ҫулхи нарӑсӑн вунпиллӗкмӗшӗ Совет ҫарӗсене Афганистанран илсе тухнӑ кун шутланать. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн историе интернационалист воинсен асӑнмалли кун пулса кӗрсе юлчӗ. Ӑна Чӑваш Енре те анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарти аслӑ шкулсен студенчӗсене акӑ презентаци мелӗпе Афган вӑрҫипе кӗскен паллаштарчӗҫ. Афган вӑрҫин историне хальхи ҫамрӑксем нумайӑшӗ пӗлмест те пуль. Ҫак ҫамрӑксене пуҫтарса ҫак паллӑ куна вӗсене ӑнлантарса, каласа парса, кино курса Афган вӑрҫи ҫинчен ҫавӑн пек тӗлпулу туса ирттерес терӗмӗр. Мӗншӗн тесен вӑл ҫакӑн пек тӗлпулу ҫамрӑксене кирлӗ, историне пӗлмелле. Пирӗн ҫавӑн пек ӗҫсем тума майсем пур кунта, ҫавӑнпа та. Ҫакӑн пек тӗлпулусем эпир ҫамрӑксене воспитани, патриотлӑ воспитани парас ӗҫпе яланах ӗҫлетпӗр. Ҫӗршыв чысӗшӗн хӑйсен пурнӑҫне шеллемен паттӑрсене яланах асра тытмалла. Афган вӑрҫин ветеранӗсене тата юнлӑ ҫапӑҫу хирӗнчен таврӑнайманнисене халалласа Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеп ятлӑ кинофильм та кӑтартрӗҫ паян студентсене. Афган вӑрҫи пирӗн ҫӗршывӗн историйӗн пӗр страници. Вӑл яланах халӑх асӗнче юлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Чуваши – этническая история и традиционная культура. Чувашский костюм от древности до современности. Ҫак тата ытти кӗнеке авторӗн Василий Николаевӑн тӳпи чӑваш халӑх историне тата культурине упраса хӑварас ӗҫре иксӗлми. Пурӑннӑ пулсан паян вӑл 75 ҫул тултармаллаччӗ. Василий Николаев пиртен ҫичӗ ҫул каялла уйрӑлса кайнӑ пулин те унӑн Шупашкарти пӳлӗмӗнче паян та ӗҫлӗ лару-тӑру хуҫаланать. Сӗтел ҫинче ӑсчах вуланӑ кӗнекесем. Кирек мӗнле статьяна е хайлава та тӗплӗн тишкернӗ вӑл. Кӑранташпа йӗрлесе хут татӑкӗ ҫине хӑйӗн шухӑшне ҫырса пынӑ. Тӑван халӑх шӑпи, ун историйӗ ача чухнех кӑсӑклантарнӑ ӑна. Вот вӗсен ялӗ Чӑваш Хурамалӗ. Ялӗ пысӑк. Вӗсем вӗреннӗ Пишкайӑнта, унта чӑваш ялӗ вӑл тата пысӑк ял вӑтам шкулунта пӗтернӗ вӑл. Ҫавӑн чухне вӑл ҫӳренӗ чухне ялан ҫавӑнта ҫӳренӗ чухне шкула ҫӳреттӗмччӗ тет. Мӗншӗн-ха пирӗн халӑх тем те тӗпчетпӗр тет, тем те вӗрентеҫҫӗ пире тет. Авалхи Греци, авалхи Египет, авалхи Рим историне вӗрентеҫҫӗ, авалхи Европа историне вӗрентеҫҫӗ, тӗрлӗ халӑхсен историне, вырӑс историне вӗрентеҫҫӗ. А хамӑр халӑхӑн пӗлмепӗр-ха тет, ӳсетпӗр тет, ним те пӗлмесӗр ӳсетпӗр тет. Василий Васильевич хӑй пурнӑҫне урӑх наукӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Инженера вӗренсе тухнӑскер Оренбургри гелий завочӗн ертӳҫи, Оренбург «Газпром» пӗрлешӳн тӗп директорӗ пулнӑ. Ҫут ҫанталӑк газӗпе ҫыхӑннӑ тӗпчев ӗҫӗсем ҫырнӑ. Хӑй шухӑшласа кӑларнӑ япаласемшӗн 23 автор свидетельстви, 12 патент илнӗ вӑл. Халӑх историне Менделеев таблиципе танлаштарнӑ. Манӑн пушӑ тӑваткалсене тултармалла, манӑҫа тухнӑ фактсене уҫӑмлатмалла тенӗ. Василий Николаевпа ӗҫлеме ҫӑмӑл пулнине палӑртаҫҫӗ ӑсчахсем. Геннадий Арковпа вӗсем акӑ икӗ ҫул ытла тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсен тумӗсене тӗпченӗ, «Чувашский костюм» кӗнеке кӑларнӑ. Вӑл шанатчӗ ӗҫлекен ҫынсене. Материалсене кайран ӗнтӗ тимлӗн сӳтсе яватчӗ, паллах ӗнтӗ. Вулатчӗ хӑй. Вуланӑ хыҫҫӑн уже пире паратчӗ ӗнтӗ. Ҫак хӗрлӗ хуплашкине, вот капӑр тум кӗнекине ӗнтӗ, вӑл хӑй ӳкерсе пачӗ. Вӑл дизайнер мар хӑй, анчах та пӑхать вӑл дизайнер пирӗн никак ни уна, ни уна суйласа илеймасть ҫак кӗнекине хуплашкине. Вара тытрӗ те вӑл инженер пек, вӑл инженер пулса хӑй ӗҫленипе, ӗҫӗпе. Тытрӗ те чертеж туса пачӗ. Василий Николаев юлташӗсем, пӗрле ӗҫленӗ ҫынсем паян ун палӑкӗ умӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Чи малтанах вӑл лайӑх ҫын пулнине аса илчӗҫ. Василий Васильевич хӑй укҫипе ӑсчахсене, писательсене кӗнекесем кӑларма пулӑшнӑ, ҫамрӑксене пӗлӳ илме хавхалантарнӑ. Наука ӗҫӗсемпе кӗнекисем вара нимпе танлашайми пурлӑх. Василий Васильевич вӑл мӑнаҫлӑ та аслӑ чӑвашӑн аслӑ ывӑлӗсен йӗркинче. Вот Иван Яковлевич Яковлев, Петр Петрович Хусанкай, Дементьев, вот Василий Васильевич вӗсем пурте пӗр ретре пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Манӑҫми Геннадий Айхи те пурӑннӑ та кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче 80 ҫул тултарнӑ пулӗччӗ. Ҫак пулӑмпа ҫыхӑннӑ мероприятисем республикӑра пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Ҫӗмӗрлере акӑ курав уҫӑлчӗ, аса илӳ каҫ иртрӗ. Колебала, впервые просто чисто и озаряла без себя. Ҫӗмӗрлери саккӑрмӗш гимназире вӗренекен ачасем Геннадий Айхи пултарулӑхӗпе тахҫанах кӑсӑкланаҫҫӗ. Хулари тӗп библиотека та ун ячӗпе хисепленет. Хальхинче акӑ вӗсем унӑн сӑвӑ ҫырас ӑсталӑхне тӗпчев ӗҫӗпе пӗрлештернӗ. Сӑввисене пӑхмасӑр вӗренме ҫук. Сцена ҫинче вуланӑ чухне ӑнланма йывӑр. Айхи поэзи пирки ҫакӑн пек каланине час-часах илтме пулать. Ку унӑн пултарулӑхӗ хӑйне евӗр пулнине ҫирӗплетет ҫеҫ. Курава килнисем те ун сӑввисене итлемелле ҫеҫ мар, курмалла та теҫҫӗ. Анчах ӑнланма йывӑр тенипе килӗшмеҫҫӗ. Шухӑшлама кирлӗ мар. Шухӑшлама кирлӗ мар. Просто вуламалла анчах. Вуламалла анчах унта вара пурпӗрех ҫав сӑвӑ хӑйӗн пӗлтерӗшӗпе, хӑйӗн шалти ҫав тытӑмӗпе вӑл сан чуна кӗрет вӑл пурпӗрех. Айгиниана курава наци библиотекинчи кӗнекесенчен хатӗрленӗ. Вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Раҫҫейре тухнӑ сӑвӑсем, ют ҫӗршывра пичетленнисем тата юратнӑ авторсем. Ку уйрӑмра куҫарусем. Курава Николай Дронниковӑн картинисемпе пуянлатнӑ. Вӗсем хушшинче алӑ вӗҫҫӗн тунӑ кӗнеке. Вӑл пӗр экземплярпа ҫеҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче вара Николай Дронников Парижра килӗнчи пичет станӗ ҫинче Айхи сӑввисене темиҫе экземплярпа пичетлесе сарнӑ. Вӗсем Айхи пурнӑҫран уйрӑличченех ҫыхӑну тытнӑ. Вӑл пурнӑҫа, ҫынсене питӗ юратакан ҫын, поэт пулнӑ тейӗпӗр. Вара унӑн сӑввисенче те эпир ҫав чун ӑшшине, ун ҫынлӑхне туятпӑр, паллах ӗнтӗ. Вӗсем, ман шутпа, питӗ ансат сӑвӑсем, ансат япаласем пирки калаҫҫӗ. Юрату, вилӗм, ачасем, анне. Унӑн сӑнарӗ хӑй те пирӗнпе, ну манпа. Вот эп ӑна тенӗ пек ӗнтӗ вот ҫынсем кӗлӗ тӑваҫҫӗ тейӗпӗр. Но эп ун пекех ҫын мар тейӗпӗр. Эп ун вырӑнне Айхи сӑввисене илетӗп те, вот вулатӑп та, ну, вӑл кӗлӗ вырӑнне унӑн сӑввисем. Маншӑн. Геннадий Николаевич йӑмӑкӗн пурнӑҫне, унӑн пултарулӑхне те витӗм кӳнӗ. Ева Николаевна чылай чухне сӑвӑсен пӗрремӗш итлекенӗ пулнӑ. Вӗсене тетӗшӗ хӑй вуланине уйрӑмах юратнӑ вӑл. Ун пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ асӑну каҫӗсене кашнинчех хутшӑнма тӑрӑшать Ева Лесина. Кун пек чухне час-часах ачалӑхри, ҫамрӑклӑхри аса килет. Шел те, чылай чухне вӗсем терт-нушапа ҫыхӑннӑ. Ман ялан питӗ хурлӑхлӑ аса илӳсемччӗ. Вӗсем Айхи ҫинчен калаҫма пуҫласассӑн чи хурлӑхлӑ сӑввисене суйласа илеҫҫӗ. Вӑл, сӑмахран, Ҫӗмерт сӑвва пам вуларӗ. Паллах, эп ӑна куҫпа курнӑ ҫын та вӑл ман тӳрех куҫҫуль ҫав мӗн тапранать вырӑнтан. Ну, халь эп майпе кӑшт тӗрекленсе ҫитсе кӑшт хама тытма пӗлетӗп. Питӗ чуна тивес тӳрех. Унтан вӗсем суйласа илеҫҫӗ. Питӗ эп аса илнинчен те питӗ ҫавӑн пек вырӑнсене суйласа илеҫҫӗ. Ҫиелтен тумаҫҫӗ. Халӗ тетӗшӗн еткерлӗхне пуҫтарса упрасси хӑйӗн тӗп тивӗҫӗ тесе шутлать Ева Лисина. Юлашки вӑхӑтра тӗнче куҫаруҫисем Айхин чӑвашла сӑввисемпе интересленнине палӑртать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Хӑть мӗн калӑр та Раҫҫей халӑхӗ паян чунӗпе Сочири Олимпиадӑра. Куракансем экран умӗнчен, итлекенсем вара радиоприемниксем патӗнчен уйрӑлаймаҫҫӗ. Спорт ӑмӑртӑвӗсемсӗр пуҫне Олимпиада культура программи те пуян. Унта пысӑк концерта унти пысӑк концерта Шупашкарти Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗ те хутшӑнать. Паян вӗсем Сочие ҫула тухрӗҫ. Пирӗн ҫамрӑк юрӑҫсем Пӗтӗм Раҫҫейри Олимп хорне хутшӑнма тивӗҫнӗ. Кашни регионтан вуншар ача суйласа илнӗ. Соловушки хор йышӗнче юрлама Чӑвашран Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗнче вӗренекенсем тивӗҫнӗ. Пирӗн шкулти юрлакан ушкӑн ҫав олимпиадӑна уҫмашкӑн тава тивӗҫлӗ пулчӗ. Ҫак япала мана питӗ хавхалантарать, савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен ертӳҫи Александра Николаевна питӗ лайӑх, питӗ ӑста ертӳҫӗ. Хӗллехи Олимпиада хупӑннӑ ятпа йӗркелекен уяв валли ачасем «Пусть всегда будет солнце», «Орлята учатся летать» юрӑсене хатӗрленӗ. Ӑнӑҫу сире маттур чӑваш ачисем! Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Сергей Рябчиков. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, анчах та эпӗ сирӗнпе сывпуллашмастӑп. Хыҫҫӑнах эфира тӗплӗ калаҫу тухать.